Lomh nzoih souv jiez sin oc, souv jiez sin caux ninh mbuo baaux cuotv qiex baaux oc. Yiem naaiv 202 oc, nzung ndaauv naaiv oc. Zong caux jienv mbuo cuotv qiex baaux yiem naaiv 202 naaiv oc. Ih hnoi Ziouv bun mbuo aengx haih duqv buangh oc. Gengh haiz nduov laengz zingh a'hneiv oc. Ziouv bun mbuo aengx duqv buangh mbuo nyei mienh muoz doic yiem go nyei daaih oc. Ih hnoi Ziouv bun mbuo aengx haih duqv buangh, zuangx jiu-baang cingx duqv lomh nzoih buangh doic, nzoih gapv hnyouv baav nzung ceng mbuo nyei Ziouv. Hnyouv cingx daaih haih duqv yietc liuz baengh orn. Ziouv njiec taux baamh gen naaiv za'gengh zien, ken zuiz-mienh duqv nzuonx taux wuov tin-dorngh. Dorng jauv mienh ganh nzuonx daaih lorz njang-laangc, laanh mbuo laanh sienx Ziouv, Ziouv maaih njien-youh. Njien-youh, gengh njien-youh. Gan jienv mingh mbuo mienh nzuonx daaih zipv kuv fienx, sienx longx Ziouv Yesu. Yesu hnamv mbuo, Yesu hnamv mbuo. Ih hnoi Ziouv bun mbuo aengx haih duqv buangh, zuangx jiu-baang cingx duqv lomh nzoih buangh doic, nzoih gapv hnyouv baav nzung ceng mbuo nyei Ziouv. Hnyouv cingx daaih haih duqv yietc liuz baengh orn. Ziouv njiec taux baamh gen naaiv za'gengh zien, ken zuiz-mienh duqv nzuonx taux wuov tin-dorngh. Dorng jauv mienh ganh nzuonx daaih lorz njang-laangc, laanh mbuo laanh sienx Ziouv, Ziouv maaih njien-youh. Njien-youh, gengh njien-youh. Gan jienv mingh mbuo mienh nzuonx daaih zipv kuv fienx, sienx longx Ziouv Yesu. Yesu hnamv mbuo, Yesu hnamv mbuo. Jiex mingh aengx juangc jienv baaux 316 naaiv oc. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv oc. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv ziangh. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo haiz Ziouv Giduc nyei hnamv, bun mbuo nanv jienv mbuo bun lungh ndiev mienh hiuv, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv ziangh. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo haiz Ziouv Giduc nyei hnamv, bun mbuo nanv jienv mbuo bun lungh ndiev mienh hiuv, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Laengz zingh oc, Ziouv Njoux. Aengx caux jienv mbuo cuotv qiex baaux yiem 188 naaiv oc. Iu-Mienh gorx-youz yietc zungv daaih oc. Iu-Mienh gorx-youz yietc zungv daaih, maaih dungz ngaih lauh gamh nziex zaih. Meih maaih hiuv duqv wuov ndaangc nyei sic hnangv haaix nor, ganh daaih sienx yaac kaux Ziouv. Yiem Yesu ninh maiv hatc maah, tengx meih leih nduqc zuiz naaiv, yietc liuz wuonh haic nyei maengc. Ziouv aengx nangh daaih ziangh jienv nyei, dongh hoqc jiex nyei Ziouv Yesu. Laengz zingh ninh maengc jaaix nyei bun nziaamv liouh cuotv daaih, laengz ndaamv zuiz weic njoux meih, tengx Iu-Mienh leih nduqc zuiz ninh, mingh yiem tin-dorngh za'gengh kuv yiem nyei baengh orn dorngx. Meih ganh daaih sienx, ganh daaih sienx, sienx Ziouv Yesu jaaix nyei leiz, Ziouv corc zuov jienv hnyouv sienx nyei mienh gunv daaih lorz. Gorngv meih kouv ninh tengx meih, Ziouv kungx bun baengh orn nyei hnangv. Maiv nangc zingh nyei mienh daaih zipv Yesu nyei baengh orn. Jiex mingh aengx baaux yiem naaiv 99 naaiv oc. Yie zuqc mingh taux wuov ngaanc oc. Yie zuqc mingh taux wuov ngaanc, yie zuqc mingh taux gapv-jaaix, maaih maaih mienh mbuo jiex njoux en nyei dorngx. Maaih ziex waanc mienh maaih gaengh haih jiex Yesu nyei leiz. Yie zuqc mingh mbuox ninh mbuo hiuv kuv fienx. Yie zuqc mingh taux wuov ngaanc, mingh mbuox mienh hiuv kuv fienx. Yie zuqc mingh mbuox mienh hiuv taux leih nduqc zuiz nyei jaaix. Se gorngv Yesu kaaix yie, deic-bung-huaang yaac zuqc mingh. Maaih zeiz kungx hnamv oix yiem baengh orn guoqv. Haaix dauh gorngv yie se hngongx butv ninh mienh yaac cin ninh, yie buangh hnyouv a'hneiv zoux Ziouv nyei gong. Yie zuqc mingh taux wuov ngaanc, mingh mbuox mienh hiuv kuv fienx. Yie zuqc mingh mbuox mienh hiuv taux leih nduqc zuiz nyei jaaix. Mbuo zuangx mienh longc nzengc hnyouv, lorz hatc maaz lorz baengh orn, weic haaix diuc maiv lorz Ziouv nyei baengh orn? Ganh nyie daaih buangh nqoi hnyouv, hepc hnyouv jiex maiv dungx ngaih, maiv dingc liouc gan mingh mbuo zuangx mienh hiuv. Yie zuqc mingh taux wuov ngaanc, mingh mbuox mienh hiuv kuv fienx. Yie zuqc mingh mbuox mienh hiuv taux leiz ndutv zuiz nyei jaaix. Yesu gorngv, Yie ganh dongh naaiv diuh jauv bun zuiz-mienh. Haaix dauh lorz yie, ninh gengh haih duqv njoux. Duqv njoux se weic mienh buangh zuiz zipv Njoux Ziouv Yesu, bun Yesu yietc liuz ziangh jienv yiem hnyouv. Yie zuqc mingh taux wuov ngaanc, mingh mbuox mienh hiuv kuv fienx. Yie zuqc mingh mbuox mienh hiuv taux leiz ndutv zuiz nyei jaaix. Jiex mingh baaux 102, ziux njang-laangc. Mbuo zuqc mingh ziux njang bun mienh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh wuov oc. Maaih qiex heuc jienv yiem wuov deix hnyouv huaang nyei mienh, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Maaih Singx Lingh heuc mbuo mingh tengx ninh mbuo duqv njoux, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux norm-norm dorngx, ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc bun zuangx mienh hiuv. Gamh nziex daaih nyei mienh heuc yie mbuo mingh tengx ninh, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Mbuo lomh nzoih ganh mingh zunc Yesu nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux norm-norm dorngx, ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc bun zuangx mienh hiuv. Mbuo oix zuqc jouh Ziouv bun ninh nyei leiz hiaangx mingh, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Oix bun mbuo yietc zungv zoux gan jienv ninh nyei hnyouv, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux norm-norm dorngx, ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc bun zuangx mienh hiuv. Ih zanc yie mbuo juangc jienv baaux diuh nzung yiem mbuo nyei nzung sou 125A wuov orqc, weic Tin-Hungh mbuo dongh yiem mbuo cingx duqv buangh. Weic Tin-Hungh dongh yiem mbuo cingx duqv buangh. Ziouv gouv jienv meih mbuo duqv baengh orn. Ninh liuc leiz ziangh meih mbuo nyei jauv. Kaux Tin-Hungh bun mbuo cingx aengx duqv zuqc buangh, cingx duqv buangh zuov yie yiem Ziouv nyei nza'hmien, cingx duqv buangh, cingx duqv buangh, weic Tin-Hungh dongh yiem mbuo cingx duqv buangh. Weic Tin-Hungh dongh yiem mbuo cingx duqv buangh. Tov Tin-Hungh goux jienv dauh dauh mienh, bun mbuo hnoi-hnoi duqv hnangv gauh nyanc. Kaux Tin-Hungh bun mbuo cingx aengx duqv buangh, cingx duqv buangh, cingx duqv buangh, zuov yie yiem Ziouv nyei nza'hmien, cingx duqv buangh, cingx duqv buangh, weic Tin-Hungh dongh yiem mbuo cingx duqv buangh. Weic Tin-Hungh caux mbuo yiem cingx duqv buangh. Se gorngv meih maaih zuiz daaih hoic meih, Ziouv sung buoz njoux meih duqv hingh jiex. Mbuo duqv buangh weic Tin-Hungh nyei en ceix, cingx duqv buangh, cingx duqv buangh, zuov yie yiem Ziouv nyei nza'hmien, cingx duqv buangh, cingx duqv buangh, weic Tin-Hungh dongh yiem mbuo cingx duqv buangh. Weic Tin-Hungh dongh yiem mbuo cingx duqv buangh. Weic Ziouv hnamv mbuo, ninh Ziouv goux mbuo. Daaih nyei hnoi zuov jienv mbuo maiv gunv. Kaux Yesu yietc liuz caux mbuo dongh yiem, cingx duqv buangh, cingx duqv buangh, zuov yie yiem Ziouv nyei nza'hmien, cingx duqv buangh, cingx duqv buangh, weic Tin-Hungh dongh yiem mbuo cingx duqv buangh. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh orqc, bun mbuo aengx haih duqv buangh doic se weic Tin-Hungh nyei en. Mv zunc naaiv yie ganh baaux gamh nziex. Laengz zingh meih Zaangc Diex Tin-Hungh Ziouv, bun loz mbuo ziangh hoc duqv yaac buangh jiepv nyei lueic, duqv buangh zuangx muoz-doic oc. Dorh ziex tin-louc hungh daaih njoux en. Baamh gen wuov zien maaih naaic hiuang orqv nyei louc, youz loz maaih jaav leiz huaang nyanc naaiv oc fiou. Nzoih daaih liuz fiev maaih kaux wuonv nyei Ziouv aac, zunv dingc fiem louc jeiv kaux yie oc suc. Nzoih daaih wuov liuz fiem naaiv dongh diuc nyei ei oc, souv wuonv tin-louc hungh cing-nzengc aqv oc mengh. Longc mbuo wuov ziangh maengc aac, bu-suv nyei Ziouv oc, benx Ziouv tin-louc hungh naamh nyouz oc bou. Nzoih mbenc ziangx oc, zuangx zeiv nzoih loz daaih mbenc ziangx oc fiou. Nzoih daaih weic liuz fiev maaih nzoih juangc nyei cei oc, nzoih loz daaih bu-suv Ziouv tin naaiv oc hungh. Cing-nzengc weic tin-dorngh aac, njang-laangc guoqv oc, mbungh mbien louh sien naaic fim yaac duqv oc haengh. Zuqc kaux weic Yesu naaiv nduqc diuc nyei louc oc, ei jienv Ziouv loz-nyinh noic ceix, nzoih ceix oc fiou. Yie ganh mv baac haiz laengz zingh haic Tin-Hungh orqc. A'hnoi yie gorngv yie lueic mv baac, mv baac yie jangx zuqc mv diuh nzung maaih eix leiz longx orqc. Yie fiev se yie longc Ging-Sou nyei waac orqc, yiem yie cuotv mbuox heuc Ging-Sou maaih laengz nyei waac. Naaiv za'gengh Tin-Hungh laengz waac bun mbuo orqc. Da'yietv caux da'nyeic nor yiem Matv^taai Sou 11 zaang 28 mingh taux 30 orqc. Yiem nzung nzamc se yiem Yo^han Sou 6 zaang 35. Yiem da'faam kang se yiem Yo^han Sou 7 zaang 38. Aengx nzung nzamc nzunc se yiem Yo^han Sou 15 zaang 5 yiemc. Nqa'haav laai wuov se Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc. Yie zorqv Ging-Sou nyei waac duqv hietv njiec naaiv daaih benx nzung oc. Liuz mbuo nzomz nzoih juangc jienv mangc, muangx oc. Meih mbuo haaix dauh kouv nyei ga'naaiv-hniev, daaih yie naaiv, yie oix bun meih hitv kuonx. Zorqv yie nyei ndiangx gaax ga'jienh zuotc yie, weic zuqc yie nyei nyungc zeiv seix suonc hnyouv. Yie yaac horpc nor meih ziouc duqv baengh orn, weic zuqc yie bun meih wuov norm ndiangx gaax. Yie bun meih nyiex nyei ga'naaiv yaac hengx. Daaih yie naaiv, meih ziouc duqv zien njien-youh. Yesu gorngv, Yie ganh yungz maengc nyanc hopv. Haaix dauh siev daaih lorz yie maiv zuqc ngorc. Sienx yie wuov dauh yietc liuz zungv maiv nqaatv. Naaiv se Ziouv Yesu duqv laengz nyei waac. Hnangv Ging-Sou duqv fiev jienv gorngv taux nor, haaix dauh sienx yie ziouc duqv yungz maengc wuom. Yiem wuov dauh nyei hnyouv ziouc liouc cuotv daaih, hnangv camv diuv ndaaih nor bun mienh duqv longx. Yie a'ngunc meih, meih mbuo a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc haih ziangh duqv biouv gitv haic. Maiv leih nqoi, yie ziouc maiv cuotv haaix nyungc. Yie se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv. Yie yaac dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex Tin-Hungh nyei biauv. Naaiv Tin-Hungh laengz nyei waac oc. Yie yaac fih hnangv nyei oix liouh i yiemc Ging-Sou bun meih mbuo oc. Yiem naaiv da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'nyeic yiemc, naaiv se orn hnyouv nyei waac oc. Zaangc Diex Tin-Hungh ei ninh nyei za'eix jaa-ndaangc ginv meih mbuo daaih. Ninh nyei Singx Lingh bun meih mbuo zoux cing-nzengc mienh, weic bun meih mbuo muangx Yesu Giduc yaac duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc meih mbuo. Tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn camv-camv nyei bun meih mbuo. Yiem Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc. Tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Haiz hnangv naaic, Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv yaac Tin-Hungh nyei waac orn mbuo hnyouv. Tin-Hungh maiv guangc mbuo, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Tin-Hungh ginv mbuo daaih, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Mv gunv mbuo yiem haaix, Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv mbuo. Tin-Hungh nyei buoz ndaauv gaux, Tin-Hungh nyei qaqv yaac henv gaux bun mbuo dauh dauh mienh. Mv gunv mbuo buangh haaix nyungc, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh benx mbuo nyei Die. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Tov Tin-Hungh ceix en yaac ceix fuqv bun meih mbuo. Naaiv norm jiu-baang oc, Alaska jiu-baang, yie mbuo duqv daaih taux haiz jorm hnyouv, yaac haiz maaih lamh hnamv dorngx weic meih mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo yaac maaih qaqv. Tov Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo laanh hnamv laanh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun.